dwi'n hoffi aros yn fy nhi. Lwcus, efo lockdown, cwylwch fi. Ca'r dysgu adfer yn yr ardd, a sylweddoli mod un fath. Dwi'n hoffi hael y tywydd braf, a mynd I lan y môr bob haf. Cam nofio yn y môr mawr glas, gwneud castell tywod rhedeg ras. Dwi'n hoffi cerdded yn y coed, yn dail yn crynsian dan fy nhrwyd. Cael picnic gyda dad a mam, a chwarae cuddio gyda Sam.